Well, is stoilm gur féling ar fada aon tú go bééis sin an scéal nuachta is massa faoin aige a créileach ar an stáisiún seo a riamh. Ach inis heling chuig seonín mac fumnú or ggóragraí ceol I gcóir scéal tregóideach na seachtaine. Seonín. Seonín. Gur mahat. Fuair an taliontóir ar a dogtar, an taliontóir ar a dogtar, Prince, bás an teachtain seo, agus bhí a chuid ceol le chluisteáil ar an radio ar fa lá omláin ina dhia, mar go béis sin mar a dhéantar rudaí sa látán Nuán. Cílíonn sé sin go bhfuil cuaig lá damananta ósár gcóir amach nuair a bhíonn na buail éagsúla go Westlife bás. Sin gan trácht ar S-Club 7. Go pásanta, tá súlagam go bhíonn cuid acu bás ar an lá chéanna. Is mise, seonín mac fumnú go Teilfís Ráiméis, os cór go heach randamach éigean.